Terisioroto. Mayiolo tadii amu atejo naaji airorie kulo payiani le MCAs, ijo dii meeta olemishirita. Kejito tadii pookin ijo kirowua olarrabal. Najoki kanyoo piirowua olarrabal ebaji nkishu naishoritae intae. Ata nchoo mayiolo tenaa nejo kulo payiani olee keriak ake iyiook empesho amu ore inoshi kishu pookin naishiakino nikitum kira irkansulani mikitumito oshi. Emoruo nabo kansulai oshi narejito orbene neishori iropiyiani orkansulani 33. Aniki inye neeku kitamanari kila ewiki. Ore Jumatatu nishori 19. Ore Jumanne nelepakinyeki iropiyiani e CAPS. Ore Alamisi nishori NSS. Neeku kepuo kulo kansulani enaa kaagilaki kok ming'oru ninye ntirinini nayakinye olorere mchangoni. Emitoki aijali bwana amu ilepita yie Dunga naa amu ore tenaisho Enkai mataa orgavanai, ore kila ward, kila orkansulai naisho ntae autonomy mataa kila ward neeta milioni 50 naayaki aponu aramatie olorere. Neeku ore ward ena constituency naji Narok East naata ward 4 netum 200 million mara mbili kuna naata aramat. Amaa tenitu itoki aas orkasi emeeku keotiki ake amu kejito iropiyiani meeta tina kata aning ejo ole kijape oshi okaya iropiyiani ekulo kansulani openy. Oyie ntae loojito nejia aning ejo ore iropiyiani ekulo wodi pokira 33 kerrid ake ole kijape nepik orbene lenye nidurrie openy. Ning'uari kulo minasa irbolo loonkutukie. Neeku kayieu alo aidip ajo nji. Naasipa naa doi itodua ntae kulo kansulani eeta aitoki? Paijo kajo oshi aimita iropiyiani. Ore enabayie oyie netii kulo le Azimio indipa ntae esiai. Emiking'as aitayu taabu nabo natii ende. Paa tenikiponu ake duo aitoki airo iyiook airo namna hii naa ibung'a ake ninye enyamali tiatua nkishu nikiponu aitobirakino esiai. Naona kidole huko. Kitejo matang'asaki ninye aibung'ie shida.